Tervist, mina olen Illar Kohv Viinaualt ja täna on reede, 7. august, aasta on 2020 ja täna ma tahaks teile rääkida natukene filmi teemal, sest et noh, nagu me teame, et valmis ka Oskar Lutsu teostainetel film Talve, aga kahjuks raha puudusel ei jõua see ETV ekraanile, nii nagu mulle vastas kirjalikult ETV peatoimetaja Marje Tõemäe. Ja see on ikkagi väga kummaline, eks ole, et kuna siiani on kõik need Oskar Lutsu teosed nagu Kevade, Suvi ja Sügis jõudnud kõik ETV ekraani peale ja neid on meil juba sadu kordi vaadatud ja sõnaga, et meie lemmikfilmid, aga miski pärast siis Talve ei jõua ETV ekraani peale raha puudusel. Aga vaatame neid filme siis nagu natukene jupiti lähemalt. Nii siis esimene Oskar Lutsu teose põhjalt tehtud film oli Kevade. Ja siin me näeme siis Arnot ja Teelet. Mist alles need kooli tulid? Haig oli. Aga meie tuli juba möödunud nädalal. Noh, kuidas koolis läheb ka? Hästi! Ainult, et vene keel on raske. Kas siis vene keel on raske? Oi, minul on ta hirmus raske. Minul on jälle rehkendus raske. Kuidas? Sa mõistid ju täna nii hästi. Kõik ütlevad, et sa tark poiss oled. Kes ütleb? Kõik ütlevad. Koolis käima. Tahan. Teeme nii. Kui mina jõuan enne vanapa juurde, siis ootan mina sind. Aga kui sina jõuad, siis ootan mina. Hästi. Ja nii siis film Kevad oli siis nagu Arno ja Teere lugu ja kahjuks ka filmi Talve esilinastusele Arno olid kehastatud, tähendab Arno Liiberit ei kutsutud, kes mängis Arno Tali. Nii et ja isegi film ei kutsutud. Ja siin on katkend siis filmist Suvi, kus siis on episood Arno Tali ja Kaja Teele vahel. Sa oled ikka norus nagu koolipõlveski. Mis parata? Sa ei vastanud enam mu kirjadele. Ma ei osanud midagi vastata. Tõesti. Ma tahaksin ära minna. Ja siin näeme siis filmi Sügis lõpukaadreid. Kus siis on ka kõik need näitlejad näha, kes on nende filmides kaasa teinud. Siin on siis nagu Arno Liiberit veel siin näha. Ja see on siis nüüd siis talvefilmi reklaam. Nii et seda... Et seda filmi meie ETV ekraani peal ei näe, sellepärast, et ETV raha puudusel ei saa seda filmi näidata. Sa oled ju oma talus nagu sulane. Aga välismalt tulnud noorel talil ennast lipski kaelas. Lipsuga võib tema ennast kas või Paunvere kiriku kukele selga siduda, ikka olen mina aitan peremees. Sa lubasid, Oskar, et isa äraolekul oled sina peremees. Mis see naabrimees siin askeldab? Mis siis sellised katked siis Oskar Lutsu teoste põhjal tehtud filmidest Kevade, Suvi ja Sügis ning ka reklaamtreilerist Talve. Nii et nagu ma eelpool ütlesin, et siis sain ETV peatoimetajalt Marje Tõeverelt teada, et Tõemäelt teada, et Talve film ei jõua raha puudusel ETV ekraanile. Ja see on kuidagi ikkagi väga kummaline, et kuidas ETV-l siis see raha puudus saab siis nii suurel, et kodumaist filmi ei suuda näidata, et noh, igasugust poliitilist värki näitavad küll, et poliitikad võiks vähem olla. Ja näiteks juba teist suve ei ole ju ka ETV ekraanil sellist suvist laulusaadet, nagu meil oli see Laulge kaase, Lauluga maale ja Suvenaabrid ja sellised sõnaga, et
et noh , ega need igasugused suvised ringvaated ja mis nad on , et ega need ei täida seda lünka nii-öelda , sest mina ei ole seda suvist ringvaadet ega neid absoluutselt vaadanud , nii et mul ei paku huvi sellised saated lihtsalt . aga mis ETV-s võiks siis veel olla , et võiks olla siuke rahvavideote saade , nagu oli siin , ma ei tea , kas see on märts või aprill , kolm reedet järjest oli see eriolukorra ajal selline saade nagu , et mis teie kodus uudiste sõnaga , et siuke saade võiks nagu neil olla , et kus iga inimene saab filmida enda siukse lõbusa video või loo või sõnaga ja siis saate ETV-le , et see ETV nagu näitab seda saates . aga noh , paraku oli ka nii , et nendes eriolukorra ajal nendes saadetes no pandi põhiliselt need lapsed sinna kepslema sõnaga , et no aga laste ekraani saated võiksid olla ikkagi eraldi , et ma arvan , et lapsed tehku eraldi tralli ja siis täiskasvanud eraldi , nii et toimetajad ei peaks valima mitte oma maitse järgi nagu neid videolõike hästi saatesse , vaid ikka peaks ikka näitama nagu noh , kõike sõnaga , mis on nagu tulnud ja sõnaga , et mis nüüd ütleme suuremal rahvale huvi pakub , et noh , et ETV oleks kõige vaadatum kanal loomulikult ja aga samas ka ETV peaks ikka selle peale mõtlema , et peaks tegema selliseid saateid , mis ikka üldiselt nagu rohkem rahvale huvi pakuvad , et praegust on ikka siukseid noh , vajakajäämisi ka , et ega mina peale Aktuaalse Kaamera ja selle Aktuaalse Kaamera ilma nagu ei vaatagi midagi muud ETV-st või tähendab noh , telekast ma ei vaata , ma vaatan internetist , ühesõnaga , et internetist annab ju vaadata ja niimoodi ka , et tõmbad noolega edasi , et vaatad siukseid saatelõike , mis nagu huvi pakuvad , et mida see huvi ei paku , seda ei vaatagi , et on veel väga palju arenemisruumi ja noh , kui ETV on ikkagi riigitelevisiooni või riigikanal , ühesõnaga , et siis peaks ikka sellest riigikassast ikka raha nagu saama , et rahvale siukseid huvi pakkuvaid saateid teha  et võiks ju olla näiteks siin ütleme see uuesti see hommikutelevisioon või näiteks isegi see reklaamiklubi võiks uuesti arendada , kus oleks üks meelelahutussaateid ja värke , meelelahutust noh , ja näiteks Anne Veski on teinud ju 4, 5 või 6 uut laulu kõik , mis on , aga ainult Youtube'i kanalist nagu neid vaadata saab , et mispärast telesaadetes nagu ei ole , et no Anne Veskist võiks ju teha ju ETV ju mingi uue siukse saate , sõnaga , et noh , aga varemalt on tehtud nagu , et neid noh , igasuguseid , et teid aeda viia , tõotan maa ja siis noh , erinevad sellised saated , et nüüd võiks samamoodi teha , et mispärast siis lündeid ei tehta , et tehke häid muusikasaateid ja lõpetage see poliitiline jura ära , et rahvas on sellest poliitikast siiamaani . nii ütlen mina , Hillar Kohv , Viinavalt .